Karola, 7. partii wieczoru. Narożnik czerwony, Krzysztof Mariańczyk, Patolnik Katowice. Siódma walka dzisiejszej gali. Sędziowie zadecydowali. Wynik 2 do